Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi nazzalal Qur'ana hudal lil muttaqin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun. Sadaqallahul azim. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah yang kesemuanya saya hormati. Dengan tidak terasa silih bergantinya antara siang dan malam, dari waktu ke waktu, alhamdulillah, kita telah berada pada subuh yang ke-24 bulan suci Ramadan. Hampir, dan insya Allah, bulan Ramadan sudah bersiap-siap akan meninggalkan kita, membawa semua apa yang kita laksanakan selama bulan suci Ramadan akan berhadapan langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu-satunya amal Allah yang mengakui, "As-saumu li," na iya puasae tawaku, "wa ana ajzi bi," saya akan langsung memberikan imbalannya. Jamaah subuh rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati. Iyanaro nappaseng alena pangulutta Umar radhiyallahu an, khalifana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga nafuada, "Hasibu anfusakum." Reke-reke memenni alemu, qabla an tuhasabu, riolo tenna reke-reketta Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Narekko idi mopa reke-rekeng aleta, ada sesuatu yang kita harus sempurnakan, masih ada kesempatan untuk membenahi diri. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala namatu reke-rekengngi, tidak ada kesempatan untuk membenahi diri. Namun kamu berdoa, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Eh Puang, yakko weddingngi tapalesuka pemeng lokka kurappeng. Aga makkatai, elona pugau amala madeceng. Kenapa? Nasaba akkuniro naita, "Rabbana absarna," eh Puang, wita tongenni. "Wa sami'na," Puang, wengkalinga tongenni, "farji'na," tapalesuna. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ittamu monro ku lino. I 60 taung umuru'mu de nengka mumainge. Inappa ko melo sadar. Fadzuqu adzabal hariq." Kata Allah, "Rasakanlah siksaan api neraka." Ini hadirin yang kami hormati, insya Allah subuh hari ini saya akan manfaatkan. Sarekkuammengngi mengantar kita untuk mau menghitung-hitung diri. Alebbirenna narekko meloki reke-rekeng aleta, nawa-nawaiwi aleta tudang-tudang cinampe, mengingat apa yang telah terjadi sebelum ini. Apakah ia dekat, apa ia lama? Tafakkuru sa'ah khairun min qiyami laila. Na iya tudang-tudangnge cinampe, pikkirikiwi alena. Jana riceng untuk mengadakan peningkatan, masellebbikeng na iya massempajang sunna puppu benni. Kira-kira ku makkadaka kue iga na biasa massempajang puppu benni? Akka iya limanna walangi HP. Ade gaga. Iyami ku makkadaka iga biasa maddome puppu benni? Ye, tajengi bukae. Ye, makkedai makkunrai lakkaiku, Pak Ustaz. Kenapa boleh seperti itu? Nasaba yakin kita senantiasa setiap saat melaksanakan salat, tidak pernah mengucapkan salam sebelum memohon kepada Allah. Allahumma inni a'udzuka min adzabil qabri. Eh Puang, marellauka kasi. Tapabelaika passessana kuburu'e. Tawerengnga asalamakeng. Kenapa? Kubur adalah akhir daripada kehidupan dunia, awal daripada kehidupan akhirat. Ya, kukkuni kuburu'e aman, insya Allah. Kita akan bersenang-senang, akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aga napagollina kuburu'e? Karena yakin, Semua yang hidup dan semua yang ada di masjid ini pasti akan mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Iya manenna anu makkenyawa pasti mate. Menengnge engka tau. Menengnge engka tau de' namate, alena Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim diberikan fasilitas. Ya malaikati Israil, eh malaikatku Israil, engka tu seddi atakku, aja muale nyawana narekko tania alena lo. Kira-kira ko engka sayembara seperti ini, ai, kalamana ibalure galu, metauki mate. Tapi namanya mati pasti kita akan. Oleh sebab itu, persiapkanlah onrong meloe monroi, rasakangngi wassele'na jama-jamatta ku lino, wassele'na puasata, wassele'na passidekkata, wassele'na hajita, kui ilalenna kuburu'e kita memang sudah rasakan. Aga pangollina kuburu'e? Sininna atanna Puang Allah Ta'ala. Naulle manengngi. Iya onro mafettang. Kita ketahui. Onro mafettang. Iya. Cakkariwi addakkarmu. Cakkariwi kuburu'e dengan membaca Al-Quran. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. De' gaga abata-batang, iyawe akorangnge kitab mancaji panganro-anro, menjadi pembela daripada hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berpulang ke rahmatullah. Agana lampunna kuburu'e abbaca akorang. Nawwiru kuburakum bi qiraatil Qur'an. Tajangi kuburu'mu nasaba abbaca akorang. Dan ini yang sangat memperhatinkan. Sadar atau tidak sadar, diakui atau tidak diakui, bahwa pekerjaan yang paling berat sekarang bagi umat Islam adalah membaca Al-Quran. Saya mendengarkan langsung dari Rektor UMI Makassar setelah ia mengadakan penyelidikan di Sulawesi Selatan secara seluruh, mengambil kesimpulan bahwa generasi-generasi Islam sudah mencapai angka 70% yang sudah dia tahu baca Al-Quran. Ancaman keras, Pak. De' gaga asalamakeng. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dankan. Adanna Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi mabbokoriwi, de' namelo bacai akorangnge, punnaiwi atuo to macipi. Tersiksa, tidak pernah tentram, maega waramparanna, tapi macipi peneddinna, matanre pangka'na, masussai nasedding atuongenna. Kenapa? Ia membelakangi, ia tidak mau mempelajari Al-Quran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling sangat kita tidak harapkan, de' upabbettoki, Pak. De', tasengamaki pada nana'i pabbetto-betto. Ketteriko-teriko engka setang. Mamakko. Saya tidak seperti itu. Hanya adanna Puang Allah Ta'ala. Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Iyaro matu to mappakkuero, de' namelo baca akorangnge, ipatokkongngi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala dalam keadaan buta. Sesat. Napi komplain. Qala rabbi, eh puakku, lima hasyartani a'ma, manengka kaji ipatokkong ri gaungkaku buta, wa qad kuntu basira, wettukku tuo ko lino macakka pakkitakku. Makkeda Puang Allah Ta'ala, bali maringa, kadzalika atatka ayatuna, makkuni tu. Paukiringako akorang. Fanasitaha, tapi muallupaiwi bacai. Walidzalikal yauma tunsa. Iyana passabareng, wallupai toni pakkitako. Naudzubillahi min dzalik. Yang kadangkala, ya, riolo-riolo sedding ya. Ya. Karena saya, alhamdulillah, lebih nak 50 taung maccenne-cenne. Ya. Iko to tama-tama masiji e, manyameng yang kelinga te meru-meru mangaji. Ya. Tapi sekarang ya, kadangkala namu ku Juma'i, pa engka pura wasiji pole massalawani, depa gaga to tama, ka jaji bangga majjuma. Ya. Menre pi pakkatobbai nappa meru maneng tama. Engka to pura pi makkatobba kama pi nappa meru tama. Bagaimana kalau kita mengambil kesempatan baca-baca Al-Quran? Nah, inilah hadirin yang kami hormati, bayangan. yang diberikan oleh Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Sayati zamanun ala ummati." Engka tu matu nengka seddi wettu napolei ummakku. Narekko meloni lennye sellengnge ilalenna iyatu kampongnge. Ciri yang pertama, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya Qurangnge degaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Tidak ada kesempatan untuk membaca. Utamana anakna. Ye. Nasolangiwi Samsung. Nasolangi Vivo. Ye. Nasolangi Oppo. Kenapa? Karena iya metoni ro nala andalan untuk memberikan hiburan kepada anak adalah HP. Tidak ada lagi kesempatan. Na uppanna na engka tomatoa. Upakkolingi, Pak, Bu, uppanna na engka tomatoa. De nengka naleppa-leppai lila paggurui anakna mangaji. De nengka namelo mongkosori anakna, naweddingi naisseng baca akorangnge, naluru mate, pemmali tama suruga. Biar hajinya 17 kali, biar umrahnya 20 kali, puasa Senin Kamis akan terhalang menikmati apa yang dia laksanakan ibadah itu. Loni tama tanah Mekah karena amal yang dia laksanakan, yakinkan. Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Na iya hajie mapaccingnge, de'gaga lai pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Al-hajjul mabrur. Na iya haji mapaccingnge. Pak, engka pura onroi mabbere manasik haji Kabupaten Sidrap, aja napodangngi asenna, tapi makawe-kawe ku Rappeng. Iya. Napodangnga iyaro ketuana pembangunangnge. Makkeda, "Pak Kiai, iya kuloki matu lokka kuro lokasie, Pak, iya nasuro molliki, leppangi bolae." Akhirnya saya singgah. Leppa tonga. Pada-pada onnoni leppa sika ku bolana. Iyaro nabicik-bicikengnga, Pak Kiai, iya kuweddingngi matu mabbereki manasik haji, aja natasinggung-singgungi duit harangnge. La ilaha illallah. To Sidrap iyaro, Pak. Iya. Haji plus. Iya. Ka aga jamanna? Makkeda maggalo, Pak Ustaz. Tapi ku carana, kade anakna. Ka aga jamanna anakna? Aja na, Pak. Mallebbang. Ini, Pak, hadirin yang kami hormati. Iyanae anakta. Kenapa kewajibannya orang tua yu'allimuhumul kitabah? Wajib mupagguru anakmu mangaji. Saya keliling, Pak, Sulawesi Selatan, di luarnya pun. Iya ku appanre temmekeng, dena gaccau roa i Kabupaten Sidrap, Pak. Napanre temmu anakna nagiring sapi. Mala hiasan-hiasan pada kuloi mappabbotting, mappanre temme. Mala lepton. Mala pakkelo pole Jakarta. Iya, engka pura. Mappanololo mi, Pak. La ilaha illallah. Male artis pole Jakarta. Iya. Naloi pancaji tau anakta. Dengarkan ayat suci Al-Quran. "Addibu auladakum." Pakkiade anakmu yang kamu lahirkan dalam keadaan bersih. Nasaba annahum khuliqu, iyaro anakta ijajiangnge makkokkoe akan hidup tidak sama dengan zaman sekarang ini. Perlu memang ipakkiade. Iparellu ipapahangi agama. Jangan kita berhura-hura, jangan kita lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan hidayah kepada anak yang kita lahirkan. Fa abawahu yuhawwidanihi. Anak e mapaccing siapapun orangnya. Tapi ambo'na pamatu pancaji Yahudi. Au yunassiranihi. Iyarega pancajiwi Kristen. Ye. Takkajenna ka, Pak, mengkalingai. Ya, saya baca di Facebook, ada yang mengatakan, tahun 2030 Indonesia hilang. Weh, mawe ni, Pak, eh. Lennye ga Indonesia, de, dena nakkeda Indonesia, Indochina. Ini sudah di ambang pintu, Pak. Narekko mapakkene, walan tarda, dena mario tu. Ya, ku de macceri agama, bagaimanapun bentuknya. Contoh, ini viral. Salah satu rumah sakit yang terkenal di Makassar. Engka selleng malasa, Pak. Tellu anakna, seddi bainena. Berkepanjangan penyakitnya. Lo icappu warang parangnge, ia tidak sembuh. Datang dokter. Dokter sekarang kita tidak bisa pilih. Apakah ia dokter dari Islam, apakah dari Yahudi, ataukah dari Nasrani? Siapa yang diberikan amanah? Aga napau dottoro'e? Metta-ittani tu malasa. Kira-kira tu manifini-fini kapang persiapatta, saya dipercayakan menghandle Anda. Saya akan bersedia menanggung semua biaya rumah sakit. Saya akan menanggung, menghandle, dan mengobati Anda. Satu permintaan saya, ikuti agama saya. De napikkiri lapong anak tellu. Dokter, jamai ambokku. Saya sendiri mengatakan, sedia ikut kepada agama Anda. Napiro seddi, eppa memenni, limani masuk soli kelas lagi. Murtad. Hanya karena penyakit. Nah, inilah yang betul-betul kita akan berusaha, pekkugi carane paccappu-cappuri yo, namacakka-cakka kuburutta dengan bumikanlah Al-Quran. Yang kedua, makkeda adanna kuburu'e, iya onrong malampe, iya onrong maitta, mappammula anakna Nabi Adam, Kabil Habil, yang saling bunuh diri, saling membunuh, depa gaga salaiwi onrong. Ya, ku de gaga bokomu marijing. Loki lagi umrah, taliwe bateta pikkiriki riaseng bokong, apalagi iya we kuburu engka manre angoloi. Saya akan menutup salah satu peristiwa kenyataan. Ye, tania makkeda wettunna ro mai Nabitta riolo, tidak. Ye. Kenyataan. Dan harus kita yakinkan. Pole ka Sumatera, Pak. Kamponna Pak Uas. Ye. Maliwe ku Pulau Kijang. Engka to Penrang mollika. Dia berhasil di Pulau Kijang dengan burung waletnya. Dibiayai, tellu ka marana, nabiayai maneng pesawatku. Setelah saya, dia ceritakan pengalamannya. Saya, Pak Kiai, tidak seperti ini dulu. Ye, nakenna ka ujian berat. Padahal riolo, Pak Kiai, loka manre maloa galukku. Loka mangoto, alhamdulillah, engka otoku. Loka makkanreang, engka pangempakku. Loka matinro manyameng, engka bolaku luas. Tapi namanya ujian, betul-betul saya terima. Ero wettue dari perjalanan zaman, nakenna ka peri sesuatu menghadapi covid, la corona, galung ibalu, dare ibalu, pangempang ibalu, oto ibalu, ya besar senang. Yang kedua, Pak Ustaz, bangkeru ka, madde topa baineku. Pak, kata makkunrai, Pak, ada uang abang disayang, kantong kosong abang ditinggalkan. Mega makkunrai, Pak, ku Soppeng mappakkoro. Ya, apa ku rappe de gawa runtu, Pak, de metto nangka wonro kue. Yang kedua, Pak Kiai, dengan tidak pernah terduga-duga, salah seorang tamu saya, bidan, datang kepada saya. Namaddeni baineku, iyaro bidang wakkatte, Pak Ustaz, tania tau napemmana, tapi dui tosi napemmana. Ya, bidang to ya tu. Ya. Dia mengatakan, "Pak, besok kalau kamu tidak tinggalkan rumah ini, saya akan keluarkan secara paksa." Maka kata Pak Ustaz, "Ada apa? Ini rumahku." Maka dede, engka sertifikatna bolamu, he. Nalangnga bainemu, malai dui 5 juta wettuero. Silakan. Makkeda Malik, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Medde bidangnge. Dena metta, engkani anak lesu. "Pak, dena tu nawedding lokka massikola baja, nasaba dena pura waja SPP-ku." Nabaca si Malik, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun." Timbul godaan setan. Betul-betul. Bisikannya luar biasa. "Malik, apa artinya kamu hidup? Bainemu medde, bolamu nelo nala bidangnge, anakmu dena wedding massikola." Tapi marengerang, Pak Ustaz. Iyana wolliki. Pura ki wengkalinga maccarama ku Pinrang. Takziah. Makkeda, sehebat apapun derita yang kamu alami akan memberikan keringanan apabila kamu dalam keadaan sabar. Loka ko majjenne. Pelajar apa? Degaga tau tenna engka sussana. Yaku engka tau toku lino de engka masussa, apparessa ku dottoroe. "Wa nabluukum bisyarri wal khair." Naujiki Puang Allah Taala nasaba janna deceng, ujian. Akhirnya hampir terpancing, tapi loka ka majjenne. Mattengngangi usapui rupakku, tappa engka sadda wengkalinga, Pak Ustaz. Betul, jelas. "Malik, siapa mengatakan istrimu mau minta cerai? Siapa mengatakan bidan mau mengambil rumahmu? Siapa mengatakan anakmu tidak bisa sekolah? Kalau saya mengatakan tidak, pasti tidak. Jangankan seperti itu, malam saya bisa jadikan siang. Yang mati saya bisa hidupkan, yang hidup saya bisa matikan. wa tarzuqu man tasya bighairi hisab, upakkedalleri atakku nagau tenri senna-senna. Yakin. Tapi mette si atinna, kesitangnge, pole tegai, nabajani. Elokaka massempajang. Puraka massempajang doa. Puraka melo doa, uruntu'i korangnge les. Yase'na lamari, lokaka malai, ubaca-bacai akorangnge. Satu dua ayat, nanapaka loka matinro. Lupa, sudah mau membunuh diri karena saya baca Al-Quran. Lari setangnge. Elokana tutui tange ko Pak Kiai. Maka ka baja, napudangi goncinna. Baja kungke bidangnge lo malako, wabberakko tu. Nappa tama tutui kamara'na, naruntui tattimpa labarinna, lokkai tutui, naruntui ciccinna benena, kayak, "He, kamopi wae ti ciccinna beneku, he." Ye, nale nangka ngulungi kasi seakan-akan bersama dengan istrinya. Nappa newa ada cinta, "Cing, ye, baja kungke beneku lo mali sure telle'na wabberakko tu." Akhirnya saya tidur, Pak Ustaz. Bangi tadi masjid. Panggilannya Allah. Hayya 'alal falah. Lokkani mai mulellungi alabangnge. Saya berangkat. Matteru. Tama masjid, newa maneng majjama. Iyana iya upalembona, mappammulaki saliweng. Katudakku wewa maneng majjama, accenne onna majjama, tamakku di topa nasiaga tau. Iya. Paya ku mapake napaka lo majjama maneng ai. Maleppuno ka. Iya. Nasaba bagaimanapun, iya, engka barakka ti lolongeng narekko to majjama-jama apa. Wa man laqiyahu bisalam. Nabitta, siapapun dia ketemukan, pasti dia berjabat tangan. Massempajang ni, Pak Ustaz. Puraki massempajang, majjama-jama, lokana tudang ku seddena Pak Imam. Pak Imam, loka ko bolae, engka televisiku, engka kulkasku, nateppu maneng lise bolana, ala manengngi mupattama iko masijie. Sadakah. Yunfikuna fis sarra wad dharra, rela membelanjakan hartanya pada mi engkana maperi, engka mi masagena. Insya Allah, Allah yang akan menggantikan. Purero lokana mangaji-ngaji, Pak Ustaz, tudanga, bacaka sikorang, aga ubaca Al-Waqiah. Iyana seng nabaca majelis taklim e, narekko menghadapi pengajian. Pak, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau nakenna sussa, engka inrenna, marejjingi nawaja, baca-bacai surah Al-Waqiah. Demi naweddingnga, Pak, Bu, makkeda taro na pale mala inreng, nappa ubaca idza waqa'a. De naleppe. Artinya itu kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Purai massuna, engkana tettettoki olo bola. Kappae talliwe-liwe na bidang. Ye, tette seddi pe najjancia, depa tette pitu engkani. Tapi sudah hidup. Semua sudah diserahkan kepada Allah. Lettu ikoro, la ilaha illallah. Iyane molli ka Pak Ustaz lokka kue Riau. Ye, sideppe bola ka riolo, di Pinrang. Isuro to medde ku tukang kontrak rumahnya, tapi saya secara sembunyi-sembunyi memanggil bidan itu, kahe, iya mpajarengi sewa bolana, aja musure masuk. Setiap saat ada hidangan Pak Kiai, bolli bersama dengan istri dan anak makan, Pak Masena Puang Allah Ta'ala, iyane madeceng-deceng ku Riau, saya dipanggil. Sikadda-kadda na. Tegaki podorane, makkeda ko Riau, engki ko lesuang, loka malako loka Riau. Ye, makkedai, addampengenga, depa ga pakkulle kiolo salai kampongnge karena ada persoalan. De napaui makkeda pakke. Makketaroni pale, utarongeng ko dui 25 juta. Pakkajenne, Pak. Nengngerangi 15 juta lo nala bidangnge, na 25 juta nataronga. Makkedaka naseng, taulangi gare siaga. Makkeda 25 juta. Leppe'ni seddi. Wa tarzuqu man tasya bighairi hisab. Ipakkedalleni nagau tennasenna. Tidak pernah dibayangkan. Iya. De nametta Pak Kiai, engkani beneku. Wasettoni harus menna mainge. Matteruna ke, "He, balik." Tegere makkunrai, Pak. Wettunna sogi-sogi ku nolli lakkainna, "Papi." Iya. Maka toni benena, "Ada apa, Mi?" Iya. Sisenna bangkeru lakkainna, "Malik, masengama ka macinna lesu. Dega cinnaku. Enre no matu pura loro, tanda tangan perceraian." Makkeda benena, "Mainge ko, Ma. Engngerangngi tu anae, wettunna yebbu loro tu magaga nyamenna. Maneka je loko masussa." Iyatu makkatai narekko engka mettomi napagangka Puang Allah Ta'ala, pasti akan terjadi. La haula wala quwata illa billah. Sadar. Ye, Ma, engkai bali bola itu biasa. Iyatu. Bali bola idi pajara gitu biasa. Sewa bola ada. Iyana lolli ka lokka ri. He, joppa ko. Iga to maccakko. Pak, iyatu makkunrai, Pak. Pak, songeng-tongenna tu idi e. Magi napancaji Puang Allah Taala seddi temu, dua daccoli. Naloringi mega maringkalinga, makkura manenna. Tapi itu makkureta, bekka petu manenna, cice maringkalinga. Akhirnya apa yang terjadi? Mak, engkero, nolli ka lokka Riau, nataronga dui 25 juta. Jadi mappake akkattaku, Mak. Ala manenni ero dui 25 juta, wajani iyai bolae, lesu na sibawa anak mommonro, taro na iya lesu, lokka Riau, papole pangollina, alena serta engkae ri Riau Pulau Kijang. Tapassuju bainena makkadda, "Oh, ajena lakkainna, addampengengnga, Pak. Dena najajiki massarang." Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.